Hello guys, mayang hapon sa atong tanan. So karon mao ni siya ang amuang snack. Pizza among snack guys. Oh, puro spicy ang sauce ana. So actually, kuan ni siya guys, libre sa among kauban kay iyahang despedida. Oh, lami gid siya guys. Lahi nga mga kuan flavor sa pizza. So taud-taod akong itudlo sa inyo kinsa tong naglibre sa amo. Mga unta ninyo guys, o tilawan sa nako ni, o di ba lami gid ni siya guys. O. So ako itudlo guys, mao to siya katong nagtindog nga naka-blow. O, mao to siya ang nang libre sa amo. So salamat jud sa malamian nga snack. So mao to siya guys. Lesson, people come and go. So mao gid na siya ang kinabuhi. Dili tanang tawo natong kauban, always atong makauban. Di ba? So mukaon jud ko kay inahan man ko mukaon kog daghan kay para pampagatas. Kay kung wala kay kaon, wala man kay pump nga gatas. So dili man pud diri dili magkaon. So unsa may imuhang anihon kung wala kay gikaon. So mao to siya kaon jud inahan.